Oke semeton, situasi pagi ini di Tabanan ya, mengingat siklus angin kencang masih berlaku ya teman-teman ya. Nih. Oh, anginnya kencang banget. Oh. Antena sampai goyang-goyang guys. Wah, parah sekali nih guys. Antenanya sampai goyang-goyang gitu. Mungkin jika memiliki planning jalan-jalan ke gunung atau ke daerah yang banyak ada kayu-kayu, itu diurungkan dulu teman-teman, karena mengingat situasi yang tidak bisa diprediksi mengakibatkan itu menjadi resiko tinggi teman-teman. Kita yang mau berjalan bekerja juga harus ekstra hati-hati dengan pohon-pohon, jalan licin, itu sangat berbahaya teman-teman. Semoga saja situasi ini cepat selesai teman-teman ya, jadi bisa lebih aman teman. Semua rumah jadi benyek, semua rata jadi benyek.